Nyob zoo, hnub no kuv ho yuav los tham rov qab los tham me ntsis txog cov stock market no. Ces nag hmo thaum uas lawv los qhauj txog cov uas earnings no ces qhov earnings txog uas lub Micron li hnub ib kuv hais kuv daim ua los yog nag hmo kuv hais kuv daim ua video tias Micron thiab SK Hynix thiab Samsung. Ces nag hmo thaum uas tab laj kaw los yog tom qab 4 moos ntawd ces Micron los qhia txog qhov nws qhov earnings report no ces kuv tsis paub tias tej zaum tus no yog tus CEO nyob rau Micron ntag lauj. Ces nws qhov blow, tias Micron blow out earnings, just reset the AI memory trade. Ces qhov earnings zoo zoo heev no, ces nws ho los mus hais txog tias the lesson from Micron's blowout third quarter earnings is that AI customers are treating memory like a bottleneck they cannot afford to leave to chance. Ces lawv tias zoo li pheej, cov AI no zoo li pheej tsis, neeg pheej xoom xais tias xyov puas muaj neeg yuav cov khoom memory chip no thiab no na, ces lawv pheej xoom xais pheej xoom xais. Ces lawv ib txhia kuj xav tias ntshe thaum Micron no nws los ua qhauj txog qhov earning report no ces ntshe nws yuav nqis no, tab sis mas nag hmo thaum lawv qhauj tas ces teb saib soj, nag hmo nce txog 15 16 percent os. Thaum lawv qhauj kiag tas li 30 nas this ntawd xwb ces nce txog 15 16 percent. Ces hnub no ces twb nce txog 18 percent. Ces muaj ib yawg mas yawg kub siab kawg, kuv saib yawg tshooj YouTube no yog kuv mas tsis paub yuav ua cas lauj, hmo no xyov kuv pw puas tsaug zog li thiab lauj. Kub siab kawg. Ces lawv xav hais tias thaum nws teb los qhauj kiag ua tau cov report no zoo heev no ces lub Micron no mas nws yeej liab no, thaum sawv ntxov, thaum tab laj kaw, thaum nruab nrab hnub ntawd nws twb liab 5 percent nkaus, thaum yuav tsaus ntuj no ces nws rov qab los mus kaw yog ua .31 percent xwb. Ces lawv los qhauj teb ces tias o, Micron cov hauj lwm ua tau zoo kawg, ua cov memory chip no qhov twg los zoo, muaj peb plaub qho diam uas lawv saib na yeej zoo tas no ces ua yeej zoo heev no ces teb nce kiag txog ua kaum tawm percent ces lawv twb xav tias ntshe ua yog rov qab nqis no, lawv ib txhia xav ntawd tab sis mas cia li tsis nqis, cia nce 11, 12, 13, 14, 15 ces 30 tawm nas this tom qab los qhauj no ces nce 15 16 percent. Ces thaum los qhauj 4 moos ntawd ces thaum 7 moos 8 moos ces nws rov qab nqis los ua 12 13 percent xwb. Ces twb xav tias ntshe yuav tsis nce no, tab sis mas tsam no yog ua 7 moos pais 10 no ces tseem nce, 7 moos pais 10 sawv ntxov uas tsis nco qab hais hnub no yog lub 6 hli vas thib 25, 2026 no ces Cov lawv los qhauj report no mas lawv tej thaum nws ua tau zoo no ces nyob ntawm lub lawv nyiam li nag hmo kuv hais ib los hais tias tej zaum hais yuam kev zog tias nws xav ntsuab ces ntsuab, xav liab ces liab no, tab sis mas nyob ntawm cov neeg yuav thiab na. Yog tias uas los qhauj zoo li no no ces cov neeg yuav yuav tab laj ntawd lawv nyiam ces lawv cia li yuav xwb na, ho ob vas thiv los peb vas thiv dhau los ntawd lawv twb los qhauj Nvidia ne, Nvidia twb ua, Nvidia twb ua tau zoo kawg, zoo ib yam lub no, hnub ib los qhauj ob vas thiv los qhauj dhau no. Ces Nvidia no twb ua tau zoo ib yam lub no, tab sis mas Nvidia twb tsis nce li ne, hnub thaum lawv los qhauj tsaus ntuj ntawd ces nws nce li uas peb plaub percent. Ces hnub tom qab tab laj qhib ces nws nce ib ob percent xwb ces sawv ntxov ces yav thaum tab laj kaw ces twb rov qab mus liab lawm no na. Ces twb zoo ib yam lub uas Micron no thiab. Tab sis mas neeg tsis nyiam los lub Nvidia nej ua tau zoo heev, lub no lawv hais tias cov neeg uas tso nyiaj rau no ces yeej muaj nyiaj tav tus li no thaum los qhib txog thaum xyoo 2000 los mus txog rau 2025 no na. Qhov thaum zoo zoo tiag ces yog 2010 rau saud no ces nws thiaj li ua tau zoo. Ces cov neeg tso nyiaj rau lub no thaum uas 2010 los ces ntshe yog muab kaum tawm phav tso xwb, koj twb laib peb plaub puas phav no. Ces los mus qhauj txog rau yav uas cov tab laj li kuv hais uas lub S&P 500 futures no nws yog uas 500 lub company na, 500 lub company ces qhov no mas lawv tias yog koj muaj 7,000 500 no no ces koj laib uas nws nce .73 percent no no ces koj laib 54 dollar no na. Ces lub no ntsuab .73 percent, 500 lub company na, ces tej lub ntsuab tej lub liab os. Ho no ces 30 lub company cov loj, cov uas tsis yog cov loj cov me, lub no los yeej muaj cov no nyob hauv, yeej muaj lub no los yeej muaj, lub no los yeej muaj cov no nyob hauv tas li. Tab sis mas no 30 lub zoo zog no, ces nws nce yog .23 percent xwb. Ces koj muab uas 52,000 no mus tso rau ces koj laib 120 dollar xwb. Ho lub Nasdaq no mas nws muaj tau ntau tshaj, ntau tshaj ob lub no, tag nrho cov uas tab laj es kuv tsis paub tab sis mas ntau heev na, ces ntau tshaj ob lub no ces Nasdaq no yog nws nce yog uas lub no mas nws mus rau sab technology ntau, ces lub Micron nce ces SanDisk los nce ces nws thiaj li tau 2.18 percent. Ces yog koj muab 30,000 mus tso rau ces koj laib 640 no. Ces lub Russell 2000 no ces nws yog 2,000 lub company nyob hauv no na. Ces nws nce, tab sis mas cov no company me zog, ces nws nce uas .16 percent xwb ces yog koj muab 3,000 mus tso rau ces koj laib 4 dos 5 dos no xwb. Ces nce hnub no tab laj ntsuab no ces li kuv hais cov no ntsuab ces lub no liab na. Lub VIX no mas qhov uas neeg, thaum twg neeg ntshai no ces neeg los mus tso nyiaj rau lub VIX no ces lub VIX no ntsuab. Thaum twg neeg tias o, tab laj zoo lawm ces lawv rho cov nyiaj los tso tom no los xyov li cas los neeg ntshai lub no, lub VIX no ua rau neeg ntshai, ua qhov neeg ntshai xwb mas. Ces sab hnub no nws liab 3.81% tiam. Koj saib koj muab 20 dos tso rau ces koj nyuam qhuav poob 1 dos xwb ne. Ces koj yog tias koj muab ib ob puas dollar mus ua xwb ces tsis tau, tau los tsis tau, poob los tsis poob thiab. Ho kub ces nag hmo los mus qhauj yog ua 4100, tsam no nws nyob 4000 xwb. Nws yeej ua nqis thiab. Ib pliag mam los saib cov chart seb ua cas ces kub ces nws nqis, hnub no nws liab. Lub no koj muab 4000 mus tso rau ces niag nws nqis 26.26 percent no ces koj nyuam qhuav poob 10 dos xwb ne, 10 dos 11 dos xwb ne. Yog koj tau los koj tsuas tau ntawd xwb, plaub tsib phav ces tham mab das yog nws nce no xwb, ho yog nce ib ob percent tej lawm no ces koj thiaj li tau ntau zog. Ces Bitcoin ces, Bitcoin poob thiab, tab sis mas nag hmo twb nyob 59 xwb, hnub no tseem liab thiab tab sis mas nws ho nyob 61 no lawm thiab no ces, 61 phav no thiab no ces kuv tsis paub, liab thiab ntsuab. Bitcoin no mas zoo nkaus li 24 xuab moos ces lawv set ib zaug, lawv tsuas tib flash, lawv tsis kaw li cov stock market tam no, tam no mas lawv muaj qhov future no ces tsam no yeej sab future sawv ntxov no ces lawv yeej qhib zoo li kuv nco qab lawv qhib ntshe 4 moos 5 moos sawv ntxov xwb, kuv tsis paub zoo, kuv tsis ua cov ntawd ces kuv tsis paub zoo. Ces peb ho los mus saib roj crude oil no, crude oil no ces ua nqis yog ua 1.04 percent. Ces 1.04 percent ces yog koj muab 70 dos mus tso rau ces koj poob 70 xees xwb. Tab sis mas yog tias 1 percent no yog koj muab ib ob puas phav mus tso rau ces poob loj thiab lauj. Ces hnub no nws ho nqis thiab no los ces sim ho los saib txog cov uas tab laj no seb ntxim ho yuav nqis los yuav nce li cas. Cas lawv muab update los cas lawv muab pauv tas lawm, tsis nyob kuv cov kab nag hmo lawm. Tos kuv ib pliag kuv kho tau kuv mam li tso rau peb saib. Cia kuv kho kiag no rau peb saib los tau mas. Qhov uas kuv saib no mas koj mus stockchart.com no, ces koj mus ntaus lub symbol no rau ces nws tawm los lub no yog SanDisk. Ces nyob ntawm koj nyiam xwb, kuv nyiam saib qhov uas candle no ces qhov no lawv hu ua Bostic no ces qhov Bostic no nws auto rov qab los mus set ces yeej muaj ntsis zoo li uas zoo, muaj ntsis zoo li candle thiab. Tab sis mas tsam no paub saib zog no ces koj txawm saib uas Bostic li no los yeej ok lawm. Lub dub ces nws yog uas txhais tau tias tab laj ntsuab, lub liab ces txhais tau tias tab laj nqis xwb, tab laj liab xwb. Kuv tsis tso qhov Bostic nws nyob nws ces kuv mus saib qhov weekly no. Ib pliag kuv mam li los, tso qhov no xwb mas, ces tso qhov fill chart li kuv hais, qhov uas moving average no ces kuv yuav kuv siv li ntawd, tab sis mas kuv muab ib qho no tso rau kom nws qhia Saib ua ntej kuv tso qhov ntawd no rov qab mus saum qhov no. Ces lub no twb tsis muaj txoj kab liab uas 200 thiab ne, 200 moving average thiab ne, ces txoj ntsuab no yog 20, txoj xiav no yog 50 xwb. Ces thaum twg ob txoj no los mus sib co sib do, txoj ntsuab no los hla dhau txoj xiav no lawm no ces yog tab laj yuav nqis na, ces nws twb tsis muaj qhov uas 200 tiag tiag mas qhov 50 thiab qhov 200 xwb. Yog qhov Amelikas hais tias tab laj yuav nqis loj ces thaum txoj 50 no hla dhau txoj 200 no ces tab laj yuav nqis no ces tsis pom txoj 200, txoj 200 no mas yog tias koj saib uas, thov txim ua cas kuv pheej hu qab heev luaj li. Ces kuv set qhov no mas kuv set rau peb, qhov no los kuv tso rau peb thiab. No kuv lam tso xwb kom kuv paub xwb, tsis muaj dab tsi rau, qhia tsis tau dab tsi ntau thiab. Ces qhov performance no ces kuv tso qhov strength, relative strength, qhov relative strength no ces qhov no kuv mus tso rau qhov ADX no thiab muaj qhov no ntxiv no kuv tsis paub tias lawv nyob li cas, kuv tsuas niaj hnub mus kov ces kuv pom qhov ntawd zoo li ua rau kuv nyiam dua ces kuv siv qhov ntawd xwb. Ces qhov no ces stochastic no los kuv tsis paub thiab, kuv mam li mus tshawb saib yog txhais li cas. Thiab no kuv tsis saib heev ces kuv tsis to taub nws na. Ces thaum zoo no ces cov npos zoo no thiab ne, ces ib yam xwb tab sis mas qhov no tsuas kho rau xwb ho. Kuv tias kuv yuav mus saib cov uas cov tab laj no ces lub no lub S&P 500 lawm ntag. Kuv tsis saib cov npos stick no zoo nkaus li tsis tshua qhaub kuv. Ces koj pauv qhov npos stick ces koj mus qhov no xwb, yog twb muaj qhov candle stick thiab no. Tab sis mas koj yuav tau, ntshe koj tau update chart ho. Ces kuv saib kam cov candle no ces kuv thiaj li get used to cov no na. Ces ua li kuv hais nws nyob sab saud ntau xwb ces cov tab laj Amelikas S&P 500 no los tej zaum nws tseem yuav nce ntxiv. Ib nyuag uas nqis zog li no xwb ces tej zaum nws tseem yuav nce ntxiv. Saib rau kub na, ces nws hla dhau txoj kab liab, txoj no mas tiag tiag mas txoj kab liab os. Rau qhov kuv siv txoj, tos nws muaj txoj liab, nws tsis muaj txoj liab los muab txoj liab rho tawm lawm. Txoj liab ntawd yog txoj 200 na, ces kuv muab txoj ntawd tso, txoj uas 50 no tso xim liab soj. Tsis pom xim liab. Rov qab mus update rau thiab. Ok. Txoj xim liab no mas muab tso liab tias underline no los mas thaum nws hla dhau no lawm ces yeej underline tsawv lawm no los mas. Ces saib no ces ntxim tej zaum nws yuav nqis os, kub no kub tseem yuav nqis ntxiv os. Thaum yuav nqis peb plaub hlis no ntxiv tsis paub tias nqis loj li cas tab sis mas thaum kub tseem yuav nqis ntxiv os. Qhov li uas tas saib qhov uas tom no los yeej qhia tias kub, kub nqis no ne, roj los yuav nqis thiab no ces Saib kub ces saib Bitcoin. Bitcoin no ib yam li kub thiab nqis tab sis mas twb nqis ntau, saib thaum no hla txoj kab liab no li uas tas kuv hais ne, hla txoj kab liab no thiab txoj ntsuab es 20 hnub no hla txoj liab thiab ces ib nyuag ua an tab lais zog lawm. Tab sis mas li kuv hais thaum liab li no lawm no ces liab tsis ntev. Yog cov taj laj muaj zog no mas zoo li S&P 500 no no mas nws liab los liab tsis ntev, thaum nws liab li no lawm no ces tej zaum tsib rau lub hli tom no tej no xwb ces nws yeej rov qab nce mus ntsuab rau saud lawm. Ces tab sis mas Bitcoin los tej zaum tseem nqis ntxiv os. Ib txhia mas lawv tso no lawv twb pib yuav lawm, Bitcoin kuv hnub no lawv qhauj hais tias lawv twb pib yuav no thiab. Tab sis mas saib qhov cov chart no xwb zoo li ntxim nws tseem yuav nqis ntau ntxiv. Ces ho los mus saib txog hnub no tej zaum saib txog uas cov general market no xwb. Ces lub no yog silver, silver no yog txhua, tsis yog txhua thiab tab sis mas cov nyiaj, nyiaj uas yog cov nyiaj npib nyiaj hob ntawd no los tau yuav nqis thiab los hla dhau txoj kab liab thiab ne, txoj ntsuab no los twb pib los no thiab ces tej zaum nws yuav ua nqis thiab os. Nyiaj npib nyiaj hob ntawd los yuav nqis thiab. Ces yog tias yus muaj nyiaj npib nyiaj hob ntawd los yog tooj hlau, tooj ntawd tseem ua lawm, ib pliag kuv mam saib saib kuv saib puas los txog. Ces los mus rau saib rau Amelikas cov nyiaj. Pib nce os. Amelikas cov nyiaj tej zaum yuav nce ntxiv os, saib no mas ntxim yuav nce ntxiv os. Ces kuv tsis paub tias kuv mam mus tshawb fawb txog tias Amelikas nyiaj nce ne ho lwm lub teb chaws ho zoo li cas no, tab sis mas Amelikas cov nyiaj yuav nce os. Kuv nyuam qhuav los xyaum xwb ces kab hais tias cov no mas kuv saib kuv yeej paub tab sis mas kuv tsis tshua xom cai txog xwb, kuv saib mainly focus ces kuv focus rau cov stock es kuv yuav yuav xwb na. Lub VIX no los tej zaum tseem yuav nqis thiab ces ua li hais saib thaum lub VIX no, VIX no nws nce siab puag saum no ces cov taj laj stock market ces nqis na, feem ntau ces nqis tab sis mas ib txhia yeej li hais cov 500 lub los yog 2000 lub ntawd no ces no txawm saum no los tej lub yeej tseem ntsuab thiab, tej hnub nws ntsuab tej hnub nws liab no, tab sis mas feem ntau no ces thaum lub no nce saum no no ces cov stock market ntsuab, lub no ntsuab ces stock market liab ces hnub no saib npo lub vas thiv no ne stock market liab ces lub no ntsuab no na. Tab sis mas saib li no no ces kuv xoom xaiv tias nws tseem yuav liab ntxiv, yog hais tias nws tsis, qhov no yog li hais tau nws yuav liab los yog nws yuav ntsuab tsis paub. Ces zoo nkaus li sij hawm tsis tshua muaj ces los saib cov light crude no ces oil no ces saib roj, tej roj uas light crude no ces tej zaum yeej yog cov roj lawv muab ua los rau peb sam sam ntawd ntag. Nws yeej nyob rau 99 ib yam li cov crude oil. Light crude no los lawv yeej muab ua tau roj sam tsheb tej ntawd, roj siv tej. Cia seb puas nce os, tam no mas zoo li ntxim nws tseem yuav nce os. Light crude no tej zaum nws tseem yuav nce os. Tab sis mas nws twb hla dhau qhov no, dhau txoj kab, txoj kab liab nyob no ne. Tej thaum mas nws hla dhau plaws xwb nws rov qab sawv tsees mus lawm, zoo li tej qhov no ne. Dhau plaws xwb nws rov qab sawv tsees lawm, tab sis mas nws kuj tsis mus siab thiab. Ces light crude no lawv yeej ua los mus rau ua roj xwb ho. Cov Nasdaq 100 no tej zaum yeej yog cov ua S&P 500 thiab xwb. Ces Nasdaq thiab 100 thiab Nasdaq no ces tej zaum ib yam xwb. Cov crude oil thiab light crude no ces nws yeej muaj ntsis khiav ib yam lawm, silver thiab ua kub, ua tag kuv twb saib kub los kub los ntxim yuav nqis thiab tsis sub no. Hla dhau li puas tau hais ne, hla dhau no lawm thiab ces tau ntxim tseem yuav nqis ntxiv os. Ces kuv mas hu qa heev dhau hwv lawm tsis paub tias ua cas lub qa no kho tsis tau. Ua hnub no los mus qhauj txog cov general market los saib txog cov general market no seb mus tau puas ntxim yuav zoo li cas no ces cov uas stock market ces ntxim tseem yuav nce, ho Bitcoin thiab kub thiab nyiaj npib nyiaj hob los mus rau lwm yam no los tej zaum yuav nqis no. Ces li no xwb es cia ib chim li tag kis seb tab laj khiav li cas no ces kuv mam li rov qab los tham peb los ntxiv. Ua tsaug ntau.